O rasta ode, rasta, rasta, rasta hot. Chini thwi thanai mangpilino chwng palokya. Chwng thwi thanai rok chwng pokmaya. Ama Charan Tripura chwng pokmaya. Nagendra Bharat Mata ki! Bharat Mata ki! Bharat Mata ki! Hambai. Tripura chwng pokmaya. Pokmaya, pokmaya. Nagendra Jamatia no chwng pokmaya. Pokmaya, pokmaya. Bir Bikram no chwng pokmaya. Pokmaya, pokmaya. Hasta Taposil Divas palan koron. Palan koron, palan koron. Hasta Taposil Divas palan koron. Palan koron, palan koron. Hasta Taposil Divas. Saiba bisini slaibo bara, laibuma kwcham sini. Rasa chakri bwrwi hani bukrarok kohan nai. Saiba bisini slaibo bara, laibuma kwcham sini. Rasa chakri bwrwi hani bukrarok kohan nai. Jaga phano tongthung. Tinini hai salo chwng borokno, tinini hai sal simi ya, chwng jekunu somoyo chwng borokno poito khlaio ebong borokni borok je jaga phano tongthung chwng borokno poito khlainai hinwi swmai tangwi chwng tinini oro panda oro mwthaklainai chwng bisingo thangwi kok lai. Belai khe hambai. Chwng tini Korbuk ni Tipra Motha YTF TWF chwng joto miliwi kaisa chini TTAADC mamani sal kusung kusung abo pallai tongo. Hingke chwng borokno muitu khlaino, jemon borok thansa khlaino, chini Tiprasa thansa khlaino, TTAADC mankha borok bisingtwi khlaiwi. Hingke chini Tiprasa thansa khaimani bisingtwi mankha ADC 1984 o, 23rd August o. Omo hai kheno chini naharmung je bubagrani, omono message tongnai, tinini salo chwng Korbukni youth wngwi, oro chini former YTF ni president tongo, yang chini INC member tongo, yang chini secretary tongo, chairman tongo yang. Tamoni khe hai se, tei bisingo chini senior leader phaibai jaga tongo. Chwng mono message nangmo chwngo chini bubagrani thansa. Chwng jemon chwng TTAADC manphano joto Tiprasa muya chanai, budok chanai, chakhwi chanai, joto thansa hinwi choba khai bisingtwi ADC mankha. Jodi chini Tiprasa jodi se 19 ba thansa tongkha hwnkhe 100% sure chini je imang bubagrani je chini Tipra dophani imang mwthangjaknai je Greater Tipraland wngthung, nini ADC no power na wngthung, everything no wngnai, jodi chwng Tiprasa thansa tongkhe chwng jotono mono message nangwi tongo, chini Korbuk sub division ni joto Tipra Motha YTF TWF tei phatar ha jara alka jaga tongnai, chini Tipra haste jara Tiprasa jotono chwng mono message nangwi tongo, jodi thansa chwng tongkha hwnkhe, chwng poito bai jodi bubagrano poito khaikha hwnkhe, tabuk chini je thwi thangnai chini oro Sonacharan, chini sir song tei Nogendra songrok, Bikram songrok, chini Rabindra sir song borok hai je borokni uansukmung Tiprasani bagwi. Omtwi leader chwng chini Tipra Mothani bisingo borok se teibo uansukmung kaham uansuknai chini bubagra, boni bagwi chwng bubagra thansa logi rikha hwnkhe chini 100% chini dopha mwthangjaknai, tei Greater Tipraland chwng manai, ADC mama khe chwng thansa bising mama hai kheno. Chini dopha mwthangjaknai, ma manai bubagrano joto poito khai hini, chwng tini 23rd August o jotono kobogo, norok jesa party phano khai tongdi, CPM, BJP, Congress norok khai tongdi, hai phano lai thanai chini ADC manphano party no pogwi dophani bagwi thansa uansugwi choba khaimai kheno, norok joto national party yakarwi bubagra logi na, logi thangthung, tei dophani logi thangthung, kubui bai khe thansa khai, chwng joto dophano mwthangnai, aphuru no je party khaijak, o message rina chwng 23rd August o jotono kaham kwrwng khai chwng nogo tongthokmung bai chwng jotono tonglaio, chwng jotono hambai, tei hambai.